א הוראה בחיי יום יום. ווי וואנט משיח? דארף זיין דער פעסטער באשלוס אז מ'וועט אים פארענדיגן אינגאנצן, וואס נאר דאס קען בארעכטיגן די פיצויים מיט די פארלוסט וואס מען האט פארלארן אין אידישן לעבן, וואס איין און איינציגער פון זיי איז שוין אויכעט אן עולם מלא, און פיקוח נפש פון איין און איינציגן אידן איז דוחה כל התורה כולה. צוזאמען דערמיט זאגט מען אז דאס איז דאך שוין געווען בעבר, דארף מען דאס לכל הפחות בארעכטיגן אויף וויפיל מען קען, צום אלעם ערשטן דורכן האלטן זיך ביי אידישקייט, וואס דאס איז פארבונדן דורך בטחון אמיתי, דורך אמת'ן בטחון אין אט השם אלוקי הצבאות, וואס ער איז דער אנפירער פון אלע ארמעען, אנהייבנדיג פון צבאות השם, פון דעם אייבערשטנ'ס צבא, אנהייבנדיג פון צבא הגנה לישראל, וואס זיי האבן זוכה געווען צו מגין זיין צו באשיצן אויף אידישע ישובים, ביז אין אן אופן פון מסירת נפש בגופם, אז מען ברענגט אין זיי אריין א תוספות בטחון אין אט השם אלוקי הצבאות, דורך דערויף וואס מען פארבינדט זיי נאך מערער מיט אידישקייט און מיט דעם אייבערשטן, דורך א ספר תורה, הכנסת ספר תורה, ועוד ועיקר דורך א טאג טעגליכן לעבן אין כשרות און די אלע עניינים פון תורה ומצוותיה. ביי די פאריגע דריי מאל, און ווי שוין דעמאלט אויך געווען דער זעלבער מעמד ומצב, אז די מומחים לביטחון די אנשי צבא האבן געזאגט מיט קלארע ווערטער אז מען דארף גיין און משלים זיין דאס וואס מען האט אנגעהויבן, און אזוי זאגן זיי נאך נאך מיט נאך מער שטארקייט אויכעט איצטער זאלן זיך יעדער וואס מיט וועמען זיי רעדן זאלן אננעמען זייער הוראה, וואס דאס ווערט א הוראה פון שלחן ערוך פון דעם אייבערשטנ'ס תורה, אז ווען א מומחה אין ענייני ביטחון, וואס דאס איז די אנשי צבא, זאגן אז אזוי דארף מען זיך פירן, ווערט דאס אן אנווייזונג פון שלחן ערוך, אן אנווייזונג פון דעם אייבערשטן.